Hola a todos, hoy les presento un juego conocido como el gato fractal. Bien, este juego consiste en que deben de resolver cada uno de los gatos pequeños que están incluidos en un gato más grande. Bien, y deben de ir resolviendo cada uno de estos gatos como ustedes lo requieran o como su compañero o con su compañero lo decidan. Por ejemplo, si por acá el compañero de tu compañero contrincante está jugando con la X, con la letra X, entonces tú puedes poner la letra O en cualquier gato que tú quieras. Por ejemplo, en este ponemos, y así van a ir resolviendo cada uno de estos gatos. O en el gato que tú ganes le vas a poner una línea, como en este caso, línea azul. En este caso ganó el de las odds, en este también, y en este también ganó el de las odds. En este caso ganó el de las X. Bien, el ganador del juego será la persona que resuelva primero o que gane en línea recta, en vertical o en horizontal o en diagonal, pero en el gato más grande. Por ejemplo, en este caso ganó la persona que está poniendo la letra O porque ha resuelto primero una línea diagonal del gato más grande y ha ganado en los tres gatos que están en la diagonal. Por lo tanto, él es el ganador. Bien, este juego se le conoce como gato fractal porque se puede ver que es un gato y dentro de ese gato hay más gatos y así lo puedes ir poniendo, por ejemplo, aquí más gatos. Entonces lo que va formando es un fractal. Bueno, les dejo el juego y espero lo disfruten.